Sangsang. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung bugtung, i Jesucristong Ginu mi, king pamidaun na king bie na para kekami, tingka ne ing bayu ampon alang anggang tipan. Pauli ning kayapan mu, papagbanalan mu kami, at ingatan mu kami kapilan man. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Lawan yu, ing talasuyu ku minawa ya, misaplala ya, mitampuk ya, at mipuk ya king mataluktuk. Nung makananung ding dakal mengablad la king panakit da kaya, pablasang tutu yang despormadu lupa, angga king balamu e ne lupang tau. Makanyan na lamang mangatilihan kaya ring dakal a tau. At ding ari, e la mangapabulad king arapan na. Uling akit da ing kapilan man e pamipawaga karela, at tangalan da at asaksian ing metung a bage a e ra pa dimdam kapilan man. Ninung makapaniwala king dimdam mi? At ninung mekakit kaniti antimong metung a pangalantad ning upaya na ning Ginu? Kalupa ning metung a suli, tinubu ya king arapan na. Kalupa ning metung a yamut king gabun a menabla. Ala yang leguan, ala yang kamalan inyang ikit mi ya. Ala yang sintingan a makayaus pansin karing mata mi. Metung yang bage waring kasaman at sasakwil da ring tau. Metung yang lalaking malugma at sane na king kasakitan. Metung yang lalaking kabud akit de ring tau, tatakpan da la ring karelang lupa. Meumis ya, at itamu linawe tayang taung alang kwenta. Makanyan man, kekata la ring kasakitan a pigdusan na, kekata la ring lungkut a kirgahan na. Itamu naman, bala tamu metung yang taung miparusan, bitbatan ning Dios king dakal a kasakitan. King kamatutuanan, metandus ya, pauli ra ding kapanalangsangan tamu, melunu ya, pauli ra ding kasalanan tamu. Ing parusang digpa kaya, migdalang kapayapan kekatamu. King kapamilatan da ring late at sugat a tinggap na, kinayap tamu. Itamu ngan, melili tamu kalupa da ring tupa. Ing balang metung tinuntun ya king sarili nang dalan. At ing Ginu, pepakarga na la kaya ring kasalanan tamu, itamu ngan. Pigmabagsikan de, pibatan nang mitmung kapakumbaban, e ne bitasang biklat ing asbuk na, mengari king metung a korderung darala da king pipatayan, mengari king tupang e bubulad, king arapan da ring manurud king lana na, e ne bitasang biklat ing asbuk na. King sengilan at agpang king batas dekapan de, ninung bisang mamilatan para king pisasabian na? Wa, pilit deng kewani king labuad da ring mabie. Pauli da ring pamikasalan ning kakung balen, timpalasanan de layun pete. Dininan deng kutkutan na busal da ring mangarok. Metung a pantiun kambe ning mabandi. Bista man ala yang depatan a marok, at alang meramdam nanumang kapaglinlangan king asbuk na. Ing Ginu ketula nang mabimbing ya at dumalan kasakitan. Ing pamidaun na king bie na, metung yang sakripisyung kapamayaran. Uli nita, akit na la ring palipi na, lambayan ing bie na, at king kapamilatan na, matupad ing kaburian ning Ginu. Kalabas ning kaplas ning kaladua na, akit ne ing sala ning bie at mipaldan ya. Ketang ya balu na e mesayang ing kasakitan na. King kapamilatan ning kasakitan na, ing kakung talasuyu apabanalan na la ring dakal. Ngening akuan na la king sarili na ring karelang pamikasala. Uli nita, pagka la man kaming metung a dake na, kambe ra ding dakal, at e mabilang-bilang ing tanggapan nang dake king banding mesamsam a pirake-rakayan da ring mayupaya. Pauli ning pamidaun na king sarili nang bie, at pauli ning birian nang mibilang ya karing makasalanan. Kanitang kasalukuyan nang akuan ing kasalanan da ring dakal, at ala yang tuknang manalangin king mipatawaran la sana ring makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Keka, O Ginu, karin ku magsantung, kapilan man e mu paintulut ing mabigu ku. King uli ning katuliran mu, sagipan mu ku, ikabus mu ku, karing gamat mu panibalak mu ing kaladua ku, inatbus mu ku, O Ginu. King balang metung karing kasalang ku, metung kung alipustan. Karing kasiping kung bale, metung kung lilibakan. Karing kakaluguran ku, metung na ku mang pitatakutan. Dapot aku manalig ku keka, O Ginu, at ngakung sasabi, Ika ing Dios ku. Ding aldo ku atilu king gamat mu, sagipan mu ku, karing gamat ding kasalang at maglupig kanaku. Bustan mung tumiman ing lupa mu king talasuyu mu. Iligtas mu ku pauli ning lugud mu. Tatagan yu ing sarili yu, pasiknangan yu la lub ding pusu yu, ikayung sablang manalig king Ginu. Pamamasa ibat king sulat karing Hebreo. Inya sukat tamu pin kalawat matibe king kasalpantayanan a papasyag tamu. Uling kang Jesus a Anak ning Dios, atin tamung metung a maulang matas a pari, a miraras angga king kabud arapan ning Dios. Ing matas a pari tamung yan, e ya metung a e biasang makisanmetung a panandam tungkul karing kainan tamu. Bagkus, kaya atin tamung matas a paring dinalan tuksu king sablang paralan a kalupa ning daralanan tamu, dapot e ya mikasala. Uli nita, kambe ning matibe kapanaligan, sukat tamung lumapit king trono ning grasya, a nung nu tamu tanggap pakalulu, at kamtan ing grasyang makasaup kekatamu, king penandit a kailangan tamu ing saup. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus, midaun yang panalangin at panigapu, ngana ning kaklis masikan, ngana nang tahimik manangis. King arapan itang makikayupayan, makapagligtas kaya king kamatayan. Pauli ning pakumbaba ya at mapamintu, mapapakiramdam ing panalangin na. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu king kapamilatan ning kasakitan a delanan na. Makanyan yang meging ganap at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu kaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginung Jesus, Ginung Jesus, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. I Kristo meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan, kamatayan king krus. Uli na niting Dios naman, pepainggit neng e mu nanu, at dininan ne panglagyu a mimigit karing sablang lagyu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing pamaylasa ning Ginu tamung Jesucristo agpang kang Juan. Jesus kambe ring alagad na at delakitan de ing lambak ning Cedron. Karin ating metung a hardin, at ya ampon ding alagad na linub la karin. Ngeni i Judas a manganyaya kaya, balu ne naman ing lugal a ita. Uling maralas i Jesus at ding alagad na mititipun la karin. Inya i Judas tiki ne ing metung a tapuk a sundalus, at ding bante a tinggap na karing pamuntuk a pari at karing Pariseo. Minta la karin, magdalang sulu at sulugi ampon sandata. Jesus, anti ning balu na na ing sablang bage mangapalyari kaya, selubungan na la at ngana karela, Ninung panintunan yu? Mekibat la, I Jesus ning Nazaret. Jesus ngana karela, Aku ya. Ngeni i Judas a manganyaya kaya, atyu karin kayabe ra. Inyang asabi nang Jesus karela, Aku ya, mengapaurung la at mengaragsa la king gabun. Inya nganang pepasibayung kinutang karela, Ninung panintunan yu? Ngara kaya, I Jesus ning Nazaret. Mekibat ya i Jesus, Sinabi ku na kekayu king aku ya. Nung aku pin ing panintunan yu, pabustan yu la king lakad da reni. Iti mepalyari ban akua nang matupad nitang amanung sinabi na, Karetang binye mu kaku, ala kung binating metung man. I Simon Pedro kanita anti ning atin yang espada, begut ne at tebak ne ing alipan ning matas a pari, at apingas ne balugbug a wanan. Ngeni ing lagyu ning alipan Malco. Ngana pin Jesus kang Pedro, Isubli me ing espada king kaluban na. E ke wari inuman ing kalis a painum nang Ibpa ku kanaku? Ing tapuk ding sundalos at ing tribuno at ding bante Judio, dekap de i Jesus at ginapus de. Dela reng mumuna kang Anas, a katuangan nang lalaking Caifas, ing matas a pari kanitang banuang ita. Ngeni i Caifas ya itang minusuk karing Judio king karampatan king ing metung a katau mate ya alang-alang king balen. I Simon Pedro tikian ne i Jesus, at antimurin ing metung pang alagad. Ing alagad a ita kakilala ne ing matas a pari. Inya kayabe neng linub i Jesus king patio ning palasyo ning matas a pari. Dapot i Pedro melakwan ya lual king lele ning pasbul. Inya itang alagad a kakilala ning matas a pari, migbalik ya at mekisabi ya king babaing bante pasbul, at tiki neng linub i Pedro. Ing babaing bante king pasbul, ngana kang Pedro, E ka metung mu naman karing alagad ning taung ite? Mekibat ya, Ali ku. Ngeni ding alipan ampon bante pepatau lang dapug, at karin la magsalab uling marimla ing panaun. At i Pedro atyu naman karin, kayabe reng magsalab. Ing matas a pari, pengutnan ne kanita i Jesus tungkul karing alagad na at tungkul king tuturu na, at i Jesus mekibat ya kaya, Aku, king piarapan migsalita ku karing tau, maralas itang tinuru ku karing sinagoga at king templo, nung nu la mititipun ding sablang Judio, king makasalikut e ku minyabi nanuman. Bakit kukutnan mu ku? Kutnanan mu la retang mekaramdam king tuturu ku, deti balu ra ing sinabi ku. Inyang asabi nang Jesus iti, ing metung karetang guardiang makatalakad lele na, timpaling ne at nganang sinabi, Makanyan kang makibat king matas a pari? Mekibat ya i Jesus kaya, Nung manyabi kung marok, patunayan mu ing dewakan na. Dapot nung makatud, bakit timpaling mu ku? I Anas, pepayatad neng makagapus kanita i Jesus kang Caifas a matas a pari. I Simon Pedro atyu karin makatalakad ampon magsalab, ating kinutang kaya, Ika, metung ka naman karing alagad na? Ya pepayalian na at ngana, Ali ku. Ing metung karing alipan ning matas a pari at kamag-anak na nitang piningas na balugbug Pedro, ngana namang sinalabat, E ra ka wari ikit kayabe na king hardin? Pasibayu i Pedro pepayalian na iti, at kanita mu rin tinulauk ya ing tatio. Ibat king bale nang Caifas, inatad da ne man i Jesus king pretorio, abak a maranun kanita. Detang minatad kaya e la linub king pretorio, pota midungisan la, at e la makapangan king Paskua. Anya liwala na la pin Pilato at ngana karela, Nanung dadalum yu laban king taung ini? Mekibat la kaya ngara, Nung e ya taung marok yan, e mi sana dela keka. I Pilato sinabi na pin karela, Kuanan yeng dili yu at atulan ye agpang king batas yu. Ding Judio kanita ngara kaya, E makapaintulut kekami ing papate mi ya ing ninuman. Mepalyari ita ban matupad itang amanung pisyag nang Jesus tungkul king uri ning kamatayan a ikamate na. I Pilato, uli nita, pepasibayu yang linub king pretorio at pepayaus ne i Jesus at kitang na kaya. Ika pin ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus, Sasabian mu iti king sarili mu, o sinabi ring aliwa keka inggil kanaku? Mekibat ya i Pilato, Inta Judio ka? Ding mismung sariling kabalen mu ampon ding pamuntuk a pari, dela ra ka kanaku, nanu wari ing depatan mu? Jesus ngana, Ing kayarian ku e ya king yatung iti. Nung ing kayarian ku king yatu yang iti, ring kampun ku pemingwa ra ku sana, ban e ku manabu karing gamat da ring Judio. Dapot ngeni, ing kayarian ku e ya pin keti. I Pilato kanita sinabi na, E kasi, ari ka pin? Ika na ing sasabi king aku ari ku. Aku para kanyan mibait ku at para kanyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Ing balang metung a atyu king panig ning katutuan, pakiramdaman na ku. I Pilato ngana kaya, Nanu tamu ing katutuan? At inyang asabi na iti, linwala na lang pepasibayu ring Judio at ngana karela, Ala kung ikit a pamikasala kaya, dapot atin kayung kaugalian a ibulus kami ing metung a preso king aldo ning Paskua. Buri yu ngeni ing ibulus kami ing ari da ring Judio? Kanita ila ngan kinulyo lang masikan, ngara, Aliwa ing taung iti, nune i Barabas. Ngeni i Barabas metung yang tulisan. Kanita i Pilato pepalako ne karin Jesus at pepabatbat ne. Ding sundalus miliku lang metung a koronang suksuk, pinutung de king buntuk na at pepasuluranan deng barung makaba a kule muradu, pesilapit la kaya at ngara, Bapu, ari ra ding Judio. At penampaling de. I Pilato pasibayu yang linwal at sinabi na karing Judio, Lawan yu, ilwal kami kekayu, ba yung abalu king aku e ku manakit nanumang pamikasala kaya. Inyang linwal ya i Jesus, mamutung koronang suksuk, at makasulud barung makaba a kule muradu, nganang minyabing Pilato karela, Oyni, lawan ye ining tau. Panakit da kaya ring pamuntuk a pari ampon ding guardia, ngarang kinulyo, Ipaku ya king krus, ipaku ya king krus. Nganang Pilato karela, Kuanan yeng dili yu at ipaku ye king krus, uling aku, nanumang pamikasala, ala kung akit kaya. At pekibatan de ring Judio, Ikami atin kaming metung a batas, agpang king batas a ita, sukat yang mate, uling babansag nang ya ing Anak ning Dios. Ngeni panamdam nang Pilato kaniti, lalu yang miyatdanan kapikakunuan. Linub yang miyuman king pretorio at ngana kang Jesus, Nukarin ka makabalen? Dapot Jesus ala yang pekibat. I Pilato ngana kaya, E ka magsalita kanaku? E mu balung atin kung upayang ipabulus da ka, at atin kung upayang ipapaku ra ka king krus? Mekibat ya i Jesus, Tutu pin atin kang upaya kanaku, pauli na mu ning miyabie keka iti ibat king babo. King uli na niti, itang menganyaya kanaku keka, atin yang lalung maragul a pakibatan. Ketang dimdam nang ita, i Pilato pigpilitan nang ipabulus ne i Jesus. Dapot ding Judio kinulyo la, ngara, Nung ipabulus meng taung yan, e na ka kakaluguran ning Cesar, uling ninumang mibabansag king sarili na king ari ya, manyabi yang laban king Cesar. I Pilato panamdam na kareting amanu, pepadala ne king lual i Jesus at likluk ne king luklukan ning piyukuman, king tarima a ausan dang Litostrotos, dapot king Hebreo, ngana wari Gabata. Ngeni aldo na kanita ning pamagsadya para king fiesta ning Paskua, banda na ning 6 a oras, at ngana karing Judio, Oyni, lawen ye ing ari yu. Dapot kilyo ra, Iligpit me, iligpit me, ipapaku me king krus. Nganang Pilato karela, Ipapaku kami king krus ing ari yu? Mekibat la ring pamuntuk a pari, Ala kaming ari, nune mu ing Cesar. Kanita na ne binye karela i Jesus bareng ipaku king krus. Kinua re i Jesus at ikit ra ne, pupusanan ne ing krus na. Linwal ya papunta king metung a lugal a ausan dang Kalbaryo, at king amanung Hebreo, ngana wari Golgota. Karin de pinaku king krus at kagna na ring adua pa katau, mingatba la kaya at i Jesus ya ing makalibutad. I Pilato ginawa yang metung a rotulo at pepabili ne babo na ning krus, at karin makasulat, Jesus ning Nazaret, ing ari da ring Judio. Dakal la karing Judio ring mekabasa kaniti. Uling ing lugal a kepakuan nang Jesus malapit ya king siudad, at ing rotulo makasulat ya king Hebreo, king Latin at king Griego. Ding pamuntuk a pari ding Judio, uli nita, ngara kang Pilato, E mu susulat ing ari da ring Judio, nune sasabian ning taung ini king ari re kanu ring Judio. Mekibat ya i Pilato, "Ing sinulat ku, sinulat ku." Ding sundalus pin kanita, kaybat deng pinaku king krus, kinua reng imalan na at gewa rang apat a tumpuk. Tungga-tunggalan lang dake ring apat a sundalus, dapot itang tunika na ala yang urya, nune une yang inabal manibat babo angga lalam, inya ngarang misabi-sabi, "E taya gigisyan, nune pipaningalman taya, ba tamung akit nung kaninu ya miyabie." Ban matupad itang kasulatan a sasabing, "Pirak ke ra kayanan da ing imalan ku, at ing gani ku pipaningalman da." Ita pin ing depatan da ring sundalus, king lele ning krus atilu pa katalakad di ima na, at ing kapatad nang babaing ima na, i Mariang asawa nang Cleofas, ampon i Mariang tubu Magdala. Inyang Jesus ikit ne i ima na, at ing alagad a pakamalan na makatalakad la karin, ngana kang ima na, "Babae, oyan ing anak mu." At king alagad na ngana, "Oyan ing ima mu." Manibat king oras a ita, inampunan ne ing alagad king pibale-bale na. Kaybat na niti i Jesus, ngening balu na king ding sablang bage meganap na la, ban ganap matupad ing kasulatan, ngana, "Mau ku." Ngeni ating metung a tabung mitmung alak a maslam karin, sinoso re kaniti ing metung a espongang inasta king kapirasung dutung a hisopo, at tinutuk de king asbuk na. Inyang Jesus asimsim na iting alak a maslam, ngana, "Metupad na." At diku ne ing buntuk na, dinau ne ing espiritu na. Siklaud tamu pu saguli at migunam. Ding Judio pin, uling aldo ning pamagsadya king fiesta ning Paskua, at ban ding bangke e la manatili karing krus king Sabat, anti ning aldo ning Sabat a ita, metung yang masusing aldo. Inawad da kang Pilato ing pamalbalan da la puad ban alako na la karin ding bangke. Ding sundalus minta la pin at pemalbal da la puad, itang mumuna at itang kaduang mipakung kayagnan na. Dapot inyang miras la kang Jesus at ikit da king mete ne, e ra ne abalbal a puad. Dapot ing metung karing sundalus, inulus ne katalindikinan king metung a tandus, at kanita mu rin linwal ing daya at ing danum. Ing menakit kaniti babie yang patutu, at ing patutu na katutuan, at ya balu na king manyabi yang katutuan, ban ikayu man salpantaya kayu. Uling deting bage mengarapat la ban ing kasulatan matupad ya, ni metung man karing butul na alang mapakli. At pasibayu ngana ning kasulatan, tangalan de itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose tubu Arimatea, metung a alagad nang Kristo, agyang makalihim mu uli ning takut na karing Judio, inawad na king Pilato king idayu na ne ing bangke nang Jesus. At i Pilato pepaintulut na. Minta ya pin i Jose at kinua ne ing bangke nang Jesus. Dinatang ya naman i Nicodemo, a kanitang minuna, minta kaya misan a bengi, magdala yang pisamut a mira at aksibal, a titimbang anggang 100 libra. Kinua re pin ing katawan nang Jesus, at binidbiran de king telang lienso, kambe ning mira ampon akibar. Agpang king piugalian dang pamangutkut ding Judio. Ngeni ketang lugal a nung nu ya mipaku king krus ating hardin, at king hardin a ita ating bayung kutkutan, at nung ala pang mikutkut ninuman. Pauli ning aldo rang pamagsadya king fiesta ring Judio, at uling malapit ya king kutkutan, karin de binili i Jesus. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Mayap ya iting gatpanapun. Mayap ya iting aldo. Atlu ya dake ing kekatamung kapagmasusyan, ing liturhiya ning amanu, Liturgy of the Word. Mapupus ya ing Liturgy of the Word kareng panalangin, a masusing panalangin ning balen. Ing kakaduang dake, yapin ing pamamuge king krus. Veneration of the cross. Anting parangal, pekamatas a parangal a babie tamu king krus na ning Ginu tamung Jesucristo, uling ing krus tanda ne ning pamagdaun nang bie at ning kekatamung kaligtasan. At ing kakatlung dake, yapin ing pamakinabang, magumpisa yang palagi ing ritu na ning komunyon keng pamangadi keng Ibpa Mi. Makanyan mu naman keng misang daraun tamu. Iting gagawan tamu ali ya misa. Nune, oreta reng atlung dake. Ing kapagmasusyan keng Biyernes Santo. Atlu mu pung makuyad a pamigunam at agkatan da kayung gamitan la reng kekayung imagination, anting paralan para ban kanita i-appreciate taya ing denasa na ning Ginu. Para ban kanita aluban taya mu naman ing denasa na. Atlu mu, ing mumuna, yapin ing agony in the Garden of Gethsemane. Ing kakadua, yapin ing trial na at pangapaku king krus. Kakatlu, ing sinabi nang metupad na, "It is finished." Imagine ye, bengi, atyu ya king garden, mangadi ya, iyang dili. Deng alagad na makarayu lang bagya, papagbanten na la, oneng mitutundu na la. Ketang ukdung a ita, ketang pinandit a ita, ing agony na, magdili-dili ya. Penamdaman na ya nang dili. Kakadua, penamdaman na, balu na ing pamasibasan de o batbatan de, ipaku de king krus. Itang pressure na, itang anguish na, itang takut na, king sakit, king pain, king pangapaku king krus. Pero, libutad na ning kayang takut, libutad na ning kayang agony, migtiwala ya king Apung Ginu. Libutad na ning kayang, siguru gagalgal yang luba na, o marakap ya, dakpan de. Libutad na nita, sinurrender na king Apung Ginu. Balamu, atin tamu makanyan a ditak a karanasan. Neng manigaral ka keng major exam, alub na mu, e mu dalanan itang exam. Malingasngas ka, e mu balu nung ipasar ka. Pero manigaral ka, magkasakit ka. Pero balu mu, kailangan mung dalanan ita. Kailangan mung luban ita. Pero kabud kayari mung meg-review at meg-exam, yari na. Sinurrender mu na. Gewa mu na. Makanyan ya ing agony in the Garden of Gethsemane. Magdili-dili, tatakut, pero magtiwala, mag-surrender. Kakadua, ining trial na arapan da ring tau, ampo pang arapan nang Poncio Pilato, at ing pangapaku kaya king krus. Nung lawen ye, nung pekiramdaman ye, anyang pangutnan neng Pilato, keraklan, tahimik ya mu. Balu na e ustu ining gagawan da. To be unjustly treated. Balu na ita. Pibatan na ing pamakarine re. Pituya-tuya re. Pibatan na at e ya megiganti, e ya mekibat. Pibatan na ing karelang pamaninsultu. Libutad na ning pituya-tuya re. Libutad na ning balamu e ustu ing treatment kaya, pengadi na la pa. Mapakumbaba nang tinggap ing karelang atul. Libutad na ning kasakitan ning katawan, kaplas da ring sugat, pangapaku king krus, pamamatawad ing binye na. Ining kayabe nang mipaku king krus, penyawad neng tawad. Neng magdaralan tamung kasakitan o unjust treatment, bisa tamung magiganti. Iya, tahimik ya. Pibatan nang pagluran de, pipitnapit da da ing imala na, pibatan na ita. Makanita ya siguru ing kapakumbaban, ing humility. Panalangin mo reng magtuya keka. Metung ku pung alimbawa keni, Pope Francis. Asnong karakal deng kokontra kaya. Asnong kardinal la pa ne deng aliwa. Asnong karakal deng manyira kaya. Pero palagi na lang pangadi ampo pang patawaran. Ing mercy. Ngana pin keng kayang omilia napun keng Krisma, palagi kayung ready-ng mamatawad, nganang magsalita kareng pari ketang Christmas king Roma. Palagi kayung makasadyang mamatawad, ngana. E kayu sasawa. Makanyan ing Ginu tamung Jesucristo, king kayang kasakitan, king kayang trial, crucifixion, insultu, mapakumbaba ya pa muring mematawad. Katataulian, metupad na ing buri na pung sabian nini, mekumpletu na ing misyun na keti king yatu. Ing misyun na keti king yatu, ya pin pikasundu na katamu king Dios. To reconcile us with God. Kapamilatan ning sakripisyu na, Jesus, dinau na ing sarili na para king kaligtasan tamu, at ibuklat ne ing bie alang angga. Meyari keti king yatu ing misyun na, megumpisa ing bie alang angga. Meyari ing bie na keti, munta ne king Ibpa, king bie alang angga. Iti pu ing panalangin tamu kaniting aldo. Ing abayan taya ing Ginu tamung Jesucristo king pamamunta na, pamagbalik na king Ibpa, king bie alang angga. Munta tamu ngeni king masusing panalangin. Siklaud tamu pu. Manalangin tamu para king banal a kapulungan. Manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, para king banal a kapulungan ning Dios king mabilug a yatu, Mananu na sanang ing Dios a Ibpang mapamakalulung tutu, ingatan ampon pisanmetung na katamu, ban asamban taya king kapayapan ampon karatunan. O Dios, a mapmakalulung Ibpa mi, pepakilala mu karing sablang tau ing ligaya mu, king kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Antabayanan mu ing obra ning banal a kapulungan mu, saupan mu kaming makapagparati king kasalpantayanan at mibulalag king banal a lagyu mu, at miyatad king kaligtasan mu karing tau king sablang lugal. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para king Banal a Papa. Manalangin tamu para king Banal a Papa i Francisco. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memili kaya, pagkaluban neng mayap a kabulasan ampon sikanan, manibala king banal a kapulungan na. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning amanu mu, at panibalan mu la ring sablang bininyagan. King lugud mu, antabayanan me ing Banal a Papa Francisco, a pinili mu para kekami. Lalam ning pamamuntukan na, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi, at gawan mu kaming lalung mangayap a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para karing sablang galame ning banal a kapulungan. Manalangin tamu para karing sablang taung tapat king Dios, para king obispu tamu i Florentino, ding sablang obispo, pari, ampon diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios, king banal a kapulungan. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, ing Espiritu mu ingatan ampon pabanalan ne ing banal a kapulungan mu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, at saupan me ing metung at metung kekami king sarili nang kayausan, ban lalu nang agampanan mitmung katapatan ing obra na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para karing sablang magsadyang pabinyag. Manalangin tamu para karing sablang magsadyang pabinyag. Mananu na sanang ing Dios king pakalulu na, gawan na lang biasang matba king lugud na, at patawaran na la king kasalanan da, king kapamilatan ning danum ning bayung pangabait, at pagkalaman na lang bie kang Jesucristong Ginu tamu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, alang tuknang pagkalaman meng bayung anib king banal a kapulungan mu, pasulungan mu ing kasalpantayanan beluan da ding sablang magsadyang pabinyag, ibie mu karela ing bayung pangabait king danum nang mabie ning binyag, at gawan mu lang galame ning pamilyang pinili mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para king pamisanmetung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing kapatad tamu a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sanang ing Ginung Dios tipunan ampon pamisanan na la king metung mung banal a kapulungan ding sablang tapat magdulap king katutuan. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing bubuklud karing pisanmetung mu, malugud mu lang balikdan ding sablang tutuki kang Kristong Anak mu. Mitagulaling kami ngan keka king metung mung minyag, gawan mu kami naman sanang metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu kami king lugud pamikakapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para karing Judio. Manalangin tamu para karing Judio, ban ing Dios ampon Ginu tamu, aslagan na la ring pusu ra, kanita akilala re Jesucristo, ing talapangabus ding sablang tau. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pagnasan mu king ding sablang tau, mikabus la layun abalu ra ing katutuan, malugud mung ipagkalam king ing kapulungan mung Israel mikabus ya, ampon miyanib ya king kaganapan ning banal a kapulungan mung, kapulungan a pamilya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya kang Kristo. Mananu na sanang ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pigkalub mu la ring sablang tau kang Jesus a Anak mu, pipamisanan mu la ring sablang bansa king banal a kapulungan mu. King pamagdulap da king katutuan, atuklasan de sana ing dalan dang painturu keka, a bukud mung tune Dios at kang Jesucristong tinubud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios. Mananu na sanang apamatulan de ing miglalang, ampon mengabus da king kapamilatan ning wagas dang pilubluban, ampon pamibiebie. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, papalyarian mu king ing sablang makapadurut kekami keti king yatu, ipakilala na ing ligaya mu, at lelangan me ing tau king wangis mu. Mananu na sanang apagaralan dang kilalanan ding sablang tau, king ika ing miglalang da, king kapamilatan ning pamanangal da karing makapagmulalang bage-bage lelangan mu. Layun atalus da ing ika mimigit kakarela ngan sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para karing sablang manungkulan king balen at bansa. Manalangin tamu para karing sablang susuyu kekatamu king balen ampon bansa. Ingatan na la sana ning Dios ding pusu ampon kaisipan da, ban ding sablang susuyuan da, mibiebie la king tune kapayapan ampon katimawan. O Dios a makalulung Ibpa mi, balu mu ing kapagnasan ning pusu ning balang tau, at pamingwa me katuliran king kayapan mu. Ingatan mu la ring sablang tatalan upaya karing bansa ampon balen, ban keta ding sablang tau nukarin man kamtan da ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik a pamangabiayan at ing kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para king kailangan da ring sablang tau. Manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, para king kailangan da ring sablang tau. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang lubus mayupaya, pakayapan na la ring salunan, ilisyan na la king sablang panganib ding maglakbe, itimawa na la ring sablang mayayalapus a katuliran, pagkalaman na lang kaligtasan ding maging alu, at itabi na king yatu ing kapanganyayan, danup ampon sakit. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing mabie sikanan karing matitikal at tetagan a lub karetang mabibigu. Pakiramdaman mu ing panalangin da ring sablang mamaus keka king nanu pa mang kaligaligan, ban kamtan da ing tulang bubungan na ning pamananggap kasaupan keka king pamangailangan da. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manatili kayu pung makatalakad. Munta tamu pu king kaduang dake, ing pamamuge king banal a krus. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengamus ning yatu. Samban taya ing Ginu, kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengamus ning yatu. Samban taya ing Ginu, kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengamus ning yatu. Samban taya ing Ginu, kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Sasamban da ka, O Ginu. Amen. Parangalan mi ya ing krus mu. Parangalan mi ya ing krus mu. Amen. Amen. Pupurian mi ing pangasubli mung mie. Amen. King kapamilatan ning krus mu, tula kimtan ning yatu. Amen. Miras tala ngeni king taluktuk ning pamigunam king pamailasa ampon kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo. Atyu ya busal tamu bilang magdusang alipan ning Dios, mipanganyaya, pituya-tuya ra, tikusan da, pepasakitan at binitin dang pete antimong metung a kriminal king krus. Atyu tamu lalam ning krus, kambe nang Maria, Juan at ding mapilan mu karing tapat nang talatuki, e tamu pagmalunan ing pangasambut, nune para kekatamung sasalpantaya, iti matibe waga, ning pamagwagi nang Kristo laban king kasalanan ampon kamatayan king krus, king krus ya ing tagumpe, iti ya naman ing masalang waga ning lugud na ning Dios kekatamu. Ala nang migit pang lugud kesa king idaun ne ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran na. Inya ngeni, siklaud tamu at king mapilan a pinandit ning katahimikan, pugayan tayang agnan-agnan ing pipakuan nang Jesus ing dutung ning krus. inantabayanan da ka king ilang. Pepakanan da kang mana ibat banua. Dela ra ka king gabun ning sawa-sawang kabiayan. Dapot e la me ing keka mengabus king metung a krus. Nanu pa waring keka sa arapat ku? Keka masanting kang diling punu basa tenam ku. Dapot peitan ing meging bunga mu. Nyang maukuas la ming pepainum mu kanaku, at indus me pa ining katalindingan ku. O balen ku, nanu waring depatan ku? Nanu waring keka kasalanan ku? Pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. King uli mu perusan ko ding memihag keka, at ding karelang pangane, dapot ika pepagpame kaku ing parusa mu. O balen ku, nanu waring depatan ku? Nanu waring keka kasalanan ku? Pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Alipan ka dapot imawa ra ka, linumud ko king dayat malat ding memihag keka, dapot binie mu ku, dapot binie mu ku karing matas a pari. O balen ku, nanu waring depatan ku? Isagsag ke ing arapan mu ing danuman, dapot ika biklat ming kakung katalindikingan. Dinaid da ka king pamaglakbe mu, king kapamilatan ning asias a piga, dapot ika dela mu ku arapan nang Pilato. Pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Epakan da kang mana king ilang, dapot ika timpaling mukut pepalasa. O balen ku, nanu waring depatan ku, nanu waring keka kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Dininan da kang makasngo danum ibat king batu, dapot ika pepainum mu kung aslam leu kanan abdu. Para keka pinalu ku la ding ari ning Kanaan, dapot ika pinalu mu ku king metung a timbu. O balen ku, nanu waring depatan ku, nanu waring keka kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Keka binie ke ing sentro ning ari, dapot ika petunganan mu kung koronang suksuk. O balen ku, nanu waring depatan ku, nanu waring keka kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Aku pinukdak ka king kamalan, dapot ika pinuk mu ku king metung a krus. O balen ku, nanu waring depatan ku, Pepakabayanan da ka king ilang, pepakanan da kang mana ibat banua. Dela ra ka king gabun ning sawa-sawang kabiayan, dapot dela me ing keka mengabus king metung a krus. Nanu pa waring keka sa arapat ku? Pekamasanting kang diling punu basa tenam ku. Dapot peitan ing meging bunga mu, nyang maukuas la ming pepainum mu kanaku, at indus me pa ining katalindikingan ku. O balen ku, nanu waring depatan ku? Nanu waring keka kasalanan ku? Pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. O balen ku, nanu waring depatan ku? Nanu waring keka kasalanan ku? Pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. King uli mu perusan ko ding memihag keka, at ding karelang pangane, dapot ika pepagpa me kaku ing parusa mu. O balen ku, nanu waring depatan ku? Nanu waring keka kasalanan ku? Pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Alipan ka dapot timawa ra ka, linumud ko king dayat malat ding memihag keka, dapot binie mu ku, dapot binie mu ku kiring matas a pari. O balen ku, nanu waring depatan ku? Isagsag ke arapan mu ing danuman, dapot ika biklat ming kakung katalindi king a. O balen ku, nanu wari ing depatan ku, nanu wari keka kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan. Dinaig da ka king pamaglakbe mu, king kapamilatan ning asias a biga, dapot ika dela mu ku arapan nang Pilato. O balen ku, nanu wari ing depatan ku, nanu wari keka kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Pepakan da kang mana king ilang, dapot ika timpaling mu ku't pepalasan. O balen ku, nanu wari ing depatan ku, nanu wari keka kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Dininan da kang makasngo danum ibat king batu, dapot ika pepainum mu kung aslam leukan a nagdu. O balen ku, nanu wari ing depatan ku, nanu wari keka kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Para keka pinalu ku la ding ari ning Kanaan, dapot ika pinalu mu ku king metung a timbu. Balen ku, nanu wari ing depatan ku, nanu wari keka kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan. Keka binie ke ing sentro ning ari, dapot ika pitunganan mu kung koronang suksuk. O balen ku, nanu wari ing depatan ku, nanu wari keka kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu. Aku pinukda ka king kamalan, dapot ika pinuk mu ku king metung a krus. O balen ku, nanu wari ing depatan ku, Munta tamu ngeni king katlung dake ning kekatamung kapagmasusyan, ing pamakinabang. Talakad tamu. Ngeni manalangin tamung mitmung tiwala ampon kapanaligan king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang ning mipun ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus para king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. kanyang bita, anak ne mang pakamalan, king krus kaya yang pebustan, panakwan na lang at busan ding taung makasalanan. Daulawan mung puunan ning kekatang kaligtasan, lugud na e miparisan, tau kayang pakamalan. Ing sabla kung kalulangan, pati sala kung depatan, kanakung pagkalungkutan, keka la sang patawaran. Ing keka kung daralanan, ing tuksu mung pampanag, manakwa kung mangaliusan king sablang kapagsubukan. Ing lasa ku na kayanan, king krus mung makipamusan, amu ku sang kakayanan, king ligaya at kayamanan. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pigkaluban mu kaming panibayung bie, king kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan ampon pangasubling mebie Kristo. Parati mi sanang atalus ing pamikarake mi kaniting banal a misteryo, layun parating apatunayan iti king pamibiebie mi antimong tune ampon tapat a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. O Dios a mapamakalulung Ibpa, ngening pigmasusyan mi ya ing pamigaganaka king kamatayan ning Anak mu, tipa sanang labis-labis ing bendisyun mu kekami, miyatdanan kaming kapanayan king pangasubli nang mebie, pamatulan meng parati ing kapulungan mu, at patawaran mu ing kasalanan mi. Layun pasiknangan mu sanang lalu ing kasalpantayanan mi, at bitasan mu ing alang anggang pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Amen.